Chini joto media ni kha kaham takhuk songno, tini norok somoi baksa oro coverage khaimani bagwi. Chwng tabuk bachajak oro Bangladesh Assistant High Commission Office bwskango. Chwng thangnai Sonibar dino chini kaisa peaceful ni bisingtwi protest khaimani twi borok bai teisa chini borok songno date rwmani bisingo teisa borok phai malaikha. Borok tini o kokno sao je borok no chwng je memorandum yapharmani Sonibar dino. Borok Sonibar dino no borokni Bangladesh Dhaka already rohorkha. And tabuk je borokni report o je borok tini samani already a jagao tabuk peace maintain khaijagwi tongo. Hingkhe chwng abono karwi bo chwng bongno sakha je chini minorities community ni chini Tiprasa wngthung, Chakma wngthung, Tripuri wngthung je bwtharjaknai ba thwijaknai rok borokni bagwi bo kwrak majra rwnani bagwi chwng borokno sai paikha, borok sao. O je Bangladesh ni je interim government, borok abono kwrak khe nainai hinwi borok bo tabuk chwngno kok rwkha. And in case any further je kuno mankha hwnkhe borok tabuk directly chini YTF bai borok kwrwngnai, kwrwngma bisingtwi chini YTF ni adong rokni bisingtwi borok janogwi aro tabuk bahai tong, tong kwchang tongwi tongo hinwi je borok samani abo chwngno borok teisa final report rohornani kok. Tai 2-3 din ni bisingo.